Í þessu myndbandi ætla ég að fara yfir að leysa Project 5 sem heitir Move í námskeiðinu forritun og fara svona þessi gegnum svona þankagangin og vinnulagi við þróun á lausninni. Nú, Project 5 snýst um það að skrifa forrit sem að spyr notandi um staðsetningu sýndarveru og X-rás í hnitakerfi og gerir síðan kleift að færa sýndarveruna til hægri eða vinstri. Notandi gefur til kynna þessar tilfærslu með stöfunum R eða L og það er bara ákveðið bil á X-axisnum sem sýndarveru getur ferðast eftir eða frá 1 til 10 og við gerum ráð fyrir upp að við sláum notandinn tölu sem er á þessu bili. En svo ef að sýndarveran er komin út á enda öðrum megin og kemst ekki lengra til hægri þá færist hún ekki neitt. Þannig ef að hún er komin út í stöðu 10 og notandi slæðist til dæmis á R, þá kemst hún ekki lengra til hægri. Og sama gildir með gildi vinstra megin. Nú, ég er hérna inn í Coding Rooms og hérna, ég ætla ekki að fara nákvæmari í lýsinguna, þú veist, ég geti skoðað það. En ágætt að skoða hérna dæmi myndtak og úttak. Hérna sjáum við að þá að skrifa hérna út prompt input a position between 1 og 10, notandi þessu dæmi slæðinu 7. Og þá skrifum við út hérna hvað sýndarveran er stödd með OI. X-i þýðir ákveðin staða. Þetta eru 10 stafir en að því að sýndarveran er stödd í upphafi í stöðu 7 þá skrifast O hérna í stöðu 7. Og svo kemur hérna L for moving left og R for moving right. Og any other letter for quitting og svo byrjar þetta bara hérna. Notandinn slær aftur inn, ja, input your choice hvort hann vilja fara til hægri og vinstri. Hann slær hérna R. Og þá færist O-ið hérna einn til hægri og svo framvegis. Og þangað til að notandi slæra á Q fyrir quit og þá hættir forritið geislu eftir að vera búin að skrifa aftur út stöðu sýndarverunar. Nú spurningin er sem sagt hvernig maður byrjar á svona verkefni og við höfum lagt áherslu á það að skrifa einhvers konar algrím í byrjun. Og nú er ég komin inn í hérna Visual Studio Code. Og ætla að fylgja þessari reglu. Ég ætla bara að nótera hérna niður einhvers konar leiðarvísir af því hvernig maður leysir svona, eða leysir þetta tiltekna verkefni. Nú, við sáum það í upphafi að það þarf að vera hægt að lesa stöðu notandans í byrjun. Og ef við aðeins hoppum tilbaka hérna í Coding Rooms, þá sjáum við hér input a position between 1 og 10 og það er notandi slærin 7. Þannig að ljóst að ég þarf að geta read, eða hvað þetta read initial position. Og eftir það, þá þarf ég að geta skrifað út right position. Það er þessi hluti hér að skrifa út hver er staðan, hvar er notandinn staddur hérna með þessu OI og svo í byrjun er verið að skrifa út einhverja leiðbeiningar hérna. Þannig að ég þarf að geta gert það líka og ef ekki að segja það bara að þetta er eitthvað display instructions. Við höfum ekki að kalla þetta þá líka display hérna. Display position. Og síðan er greinilega einhver lykkja í gangi sem að biður notandanum endurtekið að slá inn right eða left þangað til að slegið inn á Q. Þannig að í leiðarvísirum okkar getum við sagt while input er ekki sama sem Q þá gerum við eitthvað. Hvað gerum við? Við read position fyrir ekki read position heldur read choice
og sækjum hoppum hérna aðeins yfir read position, það kemur read choice, það er einhver annarkort right eða left og þá þarf ég að fá nýja position og við getum sagt já ég þarf að displaya position en það er einhver position sem er breytt eftir því hvað notandi sló hér inn en það er kannski aðeins of mikið detail í augnablikinu við getum bara að lesta setna og já er þetta ekki bara það sem við þurfum að meðan að inputið er ekki sama sem Q þá já við getum líka, jú það er allt í lagi og þá lesum við hérna choice display position og leið og choice er orðið Q þá hættum við en skrifum samt út stöðuna og það er einmitt það sem var hér í lokin að þó að notandinn slái inn Q þá skrifum við samt sem áður út stöðu sýndarverunnar og hættum svo. Nú, þá erum við komin með algrímið og getum raunlega að byrja núna bara að forrita það og þá er mikilvægt einmitt að forrita svona bara skref fyrir skref, taka sérhvert skref í algríminu og forrita eitt skref í einu og prófa alltaf reglulega, semst ekki ráðast á alla hluta forritsins í byrjun, heldur taka þetta bara skref fyrir skref. Og við getum sagt til dæmis bara hér, já ok, main starts here, við byrjum hérna í main. Og hvað er að fyrsta sem við áum að gera? Ég samkvæmt algríminu eigum að lesa upphafstöðuna. Og þannig að ég get þá kannski átt mér eitthvað fall sem heitir read position og það skila mér upphafstöðunni. Þannig að segjum hér að ég er með breytu sem heitir bara position og hún fær gildi sitt úr, úr fallakalli. Við köllum sérst á fall sem heitir read position og nú kvartar Visual Studio vegna þess að ég er ekki búin að útfæra þetta fall. Þannig ég þarf að útfæra það hérna uppi. Þannig ég segi hérna def read position. Það tekur ekkit inn en það skilar einhverju eins og er í staðinn. Hvað á þetta gera? Þetta fær einhverja tölu frá notandanum þannig ég með input setningu og það á að input a position between 1 and 10 og svona og svo skilum við þá position og þegar að maður biður eða þegar maður fær inntak frá lyklaborði þá er gott að muna eftir því að inntaki er í formi strings en ég ætla að hafa þetta, ég vil fá tölu þannig að ég ætla að breyta þessu hérna í integer. Byrjum svona. Þannig að nú er ég búin að forrita eitt fall og raunverulega það sem ég ætti að gera núna er að prófa þetta fall, virkar þetta yfir höfuð hvernig geti prófað það, ég geti prófað bara með því að prenta út position sem við fáum hérna tilbaka þannig að nú er ég eingöngu búin að útfæra fyrsta skrefið hérna í algoritmanum read initial position ég geti með þess að bara kalla þetta bara read position hérna prófum að keyra þetta Það fæ ég hérna input a position between 1 og 10 og ég slæ inn
5 og ég fæ 5. Og þannig að ég er búin að fullvissa með það núna að þetta virkar. Auðvitað ætti ég að prófa svo sem eitthvað aðra tölu hérna líka, 10 og ég fæ 10. Og þarna sá ég þegar ég prófaði þetta að mér vantar eiginlega eitt bil á eftir tvípunktinum hérna. Þannig að nú bæti ég bilinu við, keyri aftur og þá sjáum við hérna í slægin 7 og nú er ég með bil á eftir og allt virkar vel. Þannig að þetta er mjög mikilvægt að gera, að bara prófa sérhvert fall um leiðum að útfæra það. Það sagði í lýsingunni, ef við hoppa aðeins tilbaka, það sagði hér í lýsingunni, the numbers 1 and 10, which signify the range, já, við skulum vera bara í íslenskunni hérna. Tölurnar 1 og 10 sem afmarka bilið eiga að vera útfærað með föstum. Fasti í Python að breyta hvað skildi á ekki að breytast í forriti. Góður regla er að nota hástafi fyrir nöfn á föstum. Það sem er áttu með þessu þá er það að þessa tölur 1 og 10 er eitthvað sem ég vil ekki harðkóða hér. Heldur að ég að útfæra þá með föstum. Þannig að ég ætti hér í byrjun að búa mér til einhverja fasta sem ég vil kalla max til dæmis 10. Max hefur gildið 10 og mín hefur gildið 1. Og þá sjáum við að ég er að nota mitt hástafi hérna sem er svona venja að gera fyrir fasta. Og þá í staðin fyrir að nota tölurnar 1 og 10 hér, þá vil ég nota fastana sjálfa. Og hvernig get ég gert það svona inni í strengnum? Jú, ég get hreinlega bara að nota svona strengja concatenation eða svona viðskeytingu og sagt hérna að ég ætla að bæta við strengin input position, þá ætla ég að bæta við string af max, það sé breyti max í streng vegna þess að því ég ætla að beita plus hérna á þennan streng, þá verð ég strengi vinstra megin, þá verð ég hafa strengja tag hægra megin og plusa svo bara aftur að því ég er að gera sem strengja concatenation og þá átt að koma hvað and með bili veit það sem ég hafa hérna bil á milli og svo plus string af max og þá þarf ég, er það ekki eitt plus í viðbót hérna til þess að hafa plus utanum tvípunktin. Já, hérna er ég með max tvisar þannig að að passa með því að þetta er á að vera mín og takk ég eftir að nú er ég búin að gera einhverja breytingu á forritinu og þá þarf þess að vera vissum að ég hafi ekki brotið einhverja virkni þess að fallið reposition virki eins og það gerði fyrir breytingu þá ég að sjálfsögðu að prófa fallið aftur að prófa forritið aftur keiri hérna og ég fæ hérna input position between 1 og 10 og þetta virkar alveg eins og áður. Og núna auðvitað til dæmis ef að ég breyti max í 7 og keyri aftur þá sjáum við að kemur input position between 1 og 7. Og þetta er þá tilgangur fastan er það ekki að það er auðvelt fyrir mig að breyta gildi á föstunum og það hefur síðan áhrif á forritið þegar allstað það sem við erum að vísa í fastana þá kemst svo breyting til skila. Nú, þannig að við erum búin núna á þessum tímapunkti að útfæra fallið read position sem var það fyrsta sem við skrifum hér í leiðarvísin okkar. Og þá göngum við bara röðina. Nú útfærum við bara næst fallið display position. Þannig ég þarf hérna fall sem heitir display position. Og það á að taka inn þessa position sem að notandinn sló inn er það ekki hérna í upphafi. Þannig að ég bað notandinn position, ég prentaði það út sem þarf ekki lengur að gera
Og hugmyndin svo að ég kalli þá á falli display position og láti þá fall, það fall fá stöðuna sem að notandi sló inn. Þannig að við þurfum að fá hér inn position og hvað á þetta fall að gera? Að segja pass hérna í augnablikinu til að losna þessa villumeldingu frá Visual Studio. Sjá, nú ég bara búin að búa til svokallaðan stubb sem að gerir ekki neitt, þannig það engin útfærsla í honum. En ef við hoppum aftur yfir í lýsinguna og sjáum við að það var að skrifa út stöðu sýndarverunar á exhaustnum. Þannig að það ljóst að ég þarf að vera með einhverja forlykju hérna sem að hleypur ef ekki að segja bara fór í in range, hvaða range jú frá mín er það ekki frá mín upp í max og reynda max plus 1 er það ekki, vegna þess að muniði að max er ekki, seinni hlutin í reynsinu er ekki meðtalin, þannig að ef ég vil fá max þá þarf það að bæta einu við. Þannig hleyp frá mín upp í max, og í sérhverju skrefi þá á ég að skrifa út X-in, en ég þarf líka að skrifa reyndar út stöðu sýndarverunar þegar hún kemur hér inn. Já, ég get náttúrulega í byrjun bara sagt sem svo bara til að prófa þetta. Ok, prentum bara út X og höfum ekkert bíl á milli. Það sé að höfum tómastrengi hérna á milli. Þannig að nú er ég bara að skrifa út X-inu og ég ekkert að hugsa O-ið. Ég alltaf að reyna að innfalda verkefnið í sérhvert sinn sem ég að forrita. Og hérna, smám saman bæti ég við virknina. Og svo ætli að hafa hérna eitt new line hérna í lokin. Þannig að ef við gerum þetta svona og ég keyra aftur. Input a position between 1 og 10 og ég segi hérna 5. Og þá fæ ég 10x. Vegna þess að ég er ekki búin að taka tillit til þess að ég fékk inn stöðu notandans og þá ég skrifa O fyrir þá stöðu. Hvernig fer ég að því? Já, í lykkjunni get ég þá bara tjekkað, er það ekki með if-setningu, ef að ið sem er hlaupabreytan hefur sama gildi á position sem kemur inn, þá get ég skrifað þetta O og með endsama sem tómistrengurinn. Annars veit ég að þetta á að vera X. Svona. Og aftur prófa ég. Ég slægi inn 5. Og nú fæ ég O í 5. sæti og ég prófa aftur og ég slæ inn 2 og ég fæ tvistin í annað sæti. Þessum fyrir ekki ég fæ O í annað sæti. Þannig að nú ég búin að forrita tvöföll, read position og display position og í báðum tilvikum þá prófaði ég því. Skrifaði fall og prófaði, skrifaði svo annað fall og prófaði. Og meira sig að þegar ég skrifaði display position, þá skrifaði ég ekki alla virkninni einu, heldur skrifaði hluta virkninni, aðeins hvort að það gekk, með því að skrifa bara út X-in, svo bætti ég virkninni að bæta O-inu við. Ok, hvernig þá staða núna? Þá erum við búin með fyrstu tvo hlutana, read position og display position, og nú vantar okkur display instructions. Þannig að það er ljóst að við þurfum hér
að kalla fall sem að heitir display instructions. Það væntar að það tekur ekkit inn, þannig að það skrifa bara út einhverja leiðbeiningar. Og þannig að við getum bara setta hérna fyrir neðan def display instructions og þá að skrifa út l for moving right var það ekki. Nú ég semst að skrifa út þessar leiðbeiningar, l for moving right, L for moving left, R for moving right, any other letter for quitting. Þannig að þetta átti að þetta vera left. R for moving right. Þannig að sjáum við að ég lokaði úr gæsreppinu utan að merri, þá kvartar hún yfir for, þannig að for er lykilorð í Python, fyrir nota fyrir forlykkjur. Og svo er það print any other letter for quitting. Svona. Og nú ég búin að forrita þetta display instruction fall og hvað ég að gera þá? Jú, að sjálfsögðu að prófa það. Prófa heildarvirkni forritsins þegar ég er búin að bæta við nýju falli. Input position between 1 og 10, ég slæði inn 6. Og OIð kemur hérna í sjötta sæti og ég fæ instructions. L for moving left, R for moving right, any other letter for quitting. Og þannig að þetta virkar allt hingað til rétt hjá okkur. Hvað sagði leiðavísirinn okkur þá? Jú, við erum búin með þessa fyrstu þrjá hluta. Við þurfum að vera með einhverja lykju sem að hleypur þangað til að inputið verður Q og þá lesum við leiðbeiningar, val notandans, lesum choice sem er annarkvort left eða right og skrifum aftur position út. Þannig að við þurfum hér val lykju á meðan að eitthvað van notandans hvernig kallar það að kalla það choice á meðan að það er ekki saman sem Q við skulum, eða við getum líka sagt á meðan að það er saman sem L eða R þá gerum við eitthvað en þá þarf ég aðeins að passa mig á því að uppastilla þetta choice með þess að nú kvartar Python yfir því að choice hafur ömulega ekkert gildi. Choice is not defined, þannig ég geti gefið því bara eitthvað gildi hérna í upphafið. Kallum það bara choice er L hérna í upphafið. Og þetta tryggir þá að ég fer að minnsta kosti einu sinni í gegnum lykkjuna því ef að choice hefur gildið L og ég segi while choice er sama sem L eða choice er sama sem R, þá gerum við eitthvað þannig að það er ljóst að choice saman sem L verður true og þetta fer þá minnst kosti einu sinni í gegnum. Og hvað er það sem ég átt að gera, samkvæmt leiðbyrningunum okkar? Ég átt að lesa choice og displaya svo position. Þannig ég þarf að lesa choice og þá þarf ég væntanlega nýtt fall vegna þess að við höfum ekki skrifað það áður. Ég þarf eitthvað sem við getum sagt að já, choice er sama sem rechoice og þá þarf að útala það fall og við getum bara gert það hér. Það er tiltölulega einfalt. Það er bara ein input setning. Nú þarf ég ekki að breyta því í integer vegna þess að ég ætla að fá tilbaka í mitt strengin left eða right og promptið átt að vera input your choice og tvípunktur og svo hef ég þetta bil á milli, bil fyrir aftan og svo skila ég bara
choice. Hér þið sjáu þetta er mjög einfalt fall og það er svo sem alveg spurning hvort að ég hefði þurft að hafa þetta í falli. Ég hefði semst geta tekið þessa setningu hér og haft hana bara hér í staðinn og það hefði sjálfur sér verið læsilegt líka en það, í leiðbeiningunum stóð að svona aðalforritið ætti að mestu leiti að vera bara röð af fallaköllum þannig ég ætlaði bara fara eftir því og hafa þetta svona og kosturum við þetta líka ef ég í þessu forriti ég þyrfti af einhverjum ástæðum að kalla aftur á rechoice að lesa inntaki frá notandan þá gæti ég nýtt mér þetta fall en þegar ég kom með choice sem annarkort left eða right þá segir leiðurvísunum okkar að við má display position aftur þannig að og ef ég kalla þá bara á falli display position skulum bara prófa það hérna köllum bara display position prófum þetta input of position between 1 og 10 segjum bara 6 input your choice og ég ætla að færa mig til hægri með R Já, þá kemur hérna Missing one required position argument Hvar gerist það í línu 41? Display position vill nefnilega fá eitthvað position Já Hver er staðan? Já segjum við sendi bara position hérna inn sem að ég fekk hérna uppalega Kerum þetta aftur 6 og ég ætla að fara til hægri nei, gleym ég að vista það var ástæðan fyrir að þetta gekk ekki keiri aftur fyrir til hægri og þá sé ég að síndarveran hefur ekki hreyfst og ég fer til hægri aftur og hún hefur ekki hreyfst og lókun segi ég Q fyrir kvitt og þá hætti forritið og en síndarveran alltaf á sama stað Þannig að þessi upphaflegi hérna leiðavísir, hann var kannski ekki alveg réttur hjá mér og þetta er oft eitthvað sem maður lendir í, að maður sér ekki allt fyrir í byrjun, maður skrifa leiðavísi og svo kemur í ljós að maður gleymi einhverju tilteknu atriði. Og það er ekkit vandamál og bara ósköp eðlilegt og það sem ég get þá bara gert núna er bara að laga leiðavísin, bætt hérna við, já þegar ég búin að lesa choice sem annaðhvort hægri eða vinstri, þá ljóst að ég þarf að breyta stöðu notandans. Þannig að við getum kallað þetta bara get new position hérna sem að ég þarf að því hvort að notandinn sló inn hægri eða vinstri. Og það er þá það sem okkur vantar hér að þegar við erum búin að lesa choice þá getum við bara kallað á fall hérna sem við skulum kalla einmitt bara get new position Það tekur inn gömlu stöðuna og val notandans og skilar okkur nýrri stöðu. Svona. Sem sagt, nýja staðan sem við ætlum að reikna út, hún háð því hver gamla staðan og hvað sló notandinn inn. Þannig að það það eina sem eftir hjá okkur, það að útfæra þetta fall sem heitir get new position það tekur sem hans inn einhverja stöðu og eitthvað val og nú sem sagt skiptimáli hvort að notandi sló inn vinstri eða hægri þannig að ef við bara segjum í byrjun if choice er sama sem left en þá þurfum við að draga einn frá það ekki mínus sama sem einn drögum einn frá position elif choice er sama sem right
Það er alveg spurning að vinda hvort ég þurfi elif vegna þess að ef það er left þá er það ef það er ekki left þá er það right en við skulum hafa þetta samt svona ef þetta er right þá þarf ég að leggja eitt við position og skýra svo bara position Prófum þetta. Input position between 1 og 10, förum hérna í 6. Input your choice right. Nú fór ég til hægri, ég gerði aftur right. Ég fór til hægri, ef við fer til vinstri, þá fer hún til vinstri, ég fer til hægri aftur. Hún komin í stöðu 8, hún fyrir stöðu 9, fyrir stöðu 10. Og ég fer aftur til hægri núna. Úps. Þarna gerist eitthvað skrítið er það ekki. Hún hvarf. Og þá er spurningin býtu, hvernig stendur á því? Og ég segi hérna, quit. Já, ég var komin út á stöðu 10 og get new position. Hún tjekkar bara á því, eða það fatt tjekkar á því ef ég slæði inn right sem ég gerði, þá hækkuðu position 1, þannig að position orðin 11. En það var ekki leyfilegt, það var sagt í lýsingunni að ég mætti ekki fara út fyrir bilið. Þannig að mér vantar eitthvað tjekk á því að ef að choice er sama sem right og position er minnen max þá má ég hækka leiðar eru orðið max þá má ég ekki hækka lengur þá á hann að vera kjur þarna og þá er það sambarlegt fyrir vinstri ef að choice er L og position er þá stærra heldur en mín þá má ég draga frá leið að ef það er mín til dæmis 1 ef að mín hefur gildi 1 þá má ég ekki færa mig til vinstri þá má ég ekki breyta position þannig að við prófum þetta núna Við erum hérna bara að byrjum í stöðu 7, við förum til hægri, þá erum við komin í stöðu 8, fer til hægri, þá erum við komin í stöðu 9, fer til hægri, þá erum við komin í 10, við fer til hægri aftur og þá er ég á sama stað. Gerir hægri aftur og ég á sama stað. Ég fer til vinstri, hún færist alltaf þegar ég komin í stöðu 1 sem er núna, nú er í stöðu 1, ef ég ítta á vinstri, þá færist hún ekki. Þannig að nú virkar þetta eins og til stóð. Og þannig sjáum við að það sem ég gerði hérna var að ég útfærið virknina í get new position og kom svo að því að það var ákveðin villa sem voru svona það sem aðeins sko kallast edge cases, það er að segja að þegar að ég var staddur á öðrum, á endunum á þessum x-ás, að þá þurfti ég að gera eitthvað sérstakt, það var... Það voru þessi skilir hér að position var í stærri mín eða position var í minni en max. Og ég fór þetta síðan sérstaklega eftir á. Og þetta eru auðvitað hluti sem maður lendur oft í, maður fór þetta eitthvað fall og kemst svo að því að hann einhver ákveðin villa undir ákveðin kringustæðan sem kemur upp og þá lagfæri maður fallið. Nú ef við skoðum hvernig lokin bara svona heildar útliti hjá okkur, þá sjáum við það að aðalforriti er í rauninni nánast ekkit annað en röða fallaköllum. Við sjáum það hér að það byrjar á því að lesa stöðu, það skrifar út position með við þessa stöðu sem var lesin inn, það skrifar út instructions, það er síðan með vælikju sem heldur áfram þanga til að choice er L eða choice er, að meðan að choice er L eða choice er R, les stöðu, les val frá notandanum, reiknar út nýja stöðu miðað við núverandi stöðu og valið og skrifar aftur út stöðuna.
Þannig að þetta er það sem að við eigum við þegar við erum að tala um að forrit séu læsileg, að reyna að gera aðalforritin læsileg, við erum ekki með neina lógiska flækju í sjálfu aðalforritinu. Þannig að sá sem að les þetta, hann sjái mjög vel hvað er að gerast og þá skiptir miklu máli að hafa einmitt góð nöfn á föllunum. En það er, flækjan er ekki hér í aðalforritinu, heldur er flækjan inn í föllunum. Það að sækja nýja position, lógiska flækjan, hvernig það er útfært, er bara inni í new position. Þannig að ég sem lesandi því að horfa aðalforriti, ég þarf að geta að vita hvernig það er nákvæmlega gert. Hvernig er position skrifuð út? Jú, ég sé það bara að það er eitthvað fall sem heitir display position, það, ég skil virkni þess. En ég þarf ekki að vita hvernig það er útfært. Það er ákveðin flækja sem er á bak við það. Sem er inni bara, sem er falin inn í fallinu. Og munið við vorum að tala með eitthvað sem heitir upplýsingahuld og hjúpa ákveðna virkni inn í falli. Það er akkur þetta sem við vorum að tala um. Nú, svo kannski að minnast á það í loki líka við útfærum hérna þetta forrit með förstum. Og það því það að nú get ég hljóðum bara breytt þessu núna. Ég vil ekki hafa þetta bil hér 1 og 10, heldur vil ég hafa þetta 3 og 8. Hvað gerist núna? Þá fæ ég input á position between 3 og 8 og ég segi 4. Og þá sjáum við að ég er samt sem áður hérna núna í öðru stakinu vegna þess að nú er ég að byrja í 3. Þannig að síndarverðan stætti stöðu 4 umlega. Og ef ég segi núna að ég ætla að fara til vinstri, þá er ég komin út á enda og ég fer til vinstri aftur, þá er ég ennþá á endanum. Ég fer til hægri, þangað til ég komin upp í stöðu 8 og ég fer til hægri aftur og ég stattur á endanum. Þannig að, og nú ætla ég segi bara Q fyrir quit. Þannig að þetta er rosalega mikilvægt að venja sig á að nota fasta vegna þess að það var svo auðvelt fyrir mig að breyta núna virkni forritsins. Ég þurfti eingöngu að breyta föstunum en ef ég hefði harðkóðað þessa tölur inn eins og í read position þá hefði þurfti að breyta því hér og hér og ég hefði þurfti að breyta í display position, þar er verið að nota minimax og ég hefði þurfti að breyta get new position líka. Þannig að tilgangur fastana er einmitt sá að gera forriti læsilegra með því að gefa föstunum góð nöfn og gera viðhald forritsins einfaldara.